Hello, a Lachlainn, ciamar a tha thu? Tha mi ceart gu leòr, tapadh leat. Lachlann! Air do shocair. Dè an naidheachd bhon dotair? Tha mi a' faireachdainn ceart gu leòr. Is tha an dotair ag ràdh gu bheil mi aig mullach liosta an donor, ged nach eil donor ann fhathast. Tha sin math, bruidhnidh mi ris an dotair air an t-slighe a-mach. Right, well, chì sinn a-màireach thu, a Lachlainn. Tìoraidh. Tìoraidh, a Lachlainn. Feasgar math, a Lachlainn. Tha mi duilich mun charaid agad. Ciamar a bha do chadal? Well, Dè? Chunnaic mi fhèin a' bàsachadh. Thug e orm smaoineachadh mu dheidhinn bàs. Is nach eil smuain agam fhèin mu dheidhinn dè tha tachairt, ach dè tha tachairt nuair a tha thu a' bàsachadh? Dè tha thu a' ciallachadh? Well, dè tha tachairt nuair a tha thu a' bàsachadh? Nuair a tha thu a' bàsachadh, bidh thu a' dol gu geata mòr àrd, agus tha duine le leabhar le a h-uile ainm san t-saoghal ann, agus tha e ag ràdh ma tha thu a' bhugail, 's urrainn dhut dol gu nèamh. Is còir ris an duine seo coltach. Tha falt fada bàn air, agus tha aodach geal, agus tha e a' bruidhinn a h-uile cànan san t-saoghal, fiù 's Gàidhlig. Tha mi a' coimhead air adhart airson an àite seo. 'S dòcha, ach 's urrainn dhut cuideachd dol dhan ifrinn. Dè tha thu a' ciallachadh? Chan eil thu ag iarraidh faighinn a-mach dè tha tachairt an sin. Dùin do chab, Fhionnlaigh, tha thu a' cur eagal air. Chan eil e a' dèanamh diofar dè tha thu a' dèanamh. Nuair a tha thu a' bàsachadh, tha thu a' dol gu àite mòr sàmhach far a bheil thu comasach fois fhaighinn. Chan eil fhios agam. Feumaidh mi smaoineachadh mu dheidhinn. Halò, is fàilte gu nèamh. Bha mi a' smaointinn gu robh e a' dol a bhith cho... Cho dè? Chan eil e diofar. Ok, well, dè an t-ainm? Lachlann MacLeòid. Lachlann MacLeòid, Lachlann MacLeòid. Lachlann Mòr MacLeòid. Ah, seo e. Ò, mo chreach. Dè? Dè th' ann? Well, Maighstir MacLeòid, tha e coltach gun robh thu ag ithe Haribo no HMV. Dè? Chan eil sin ceart. Chan eil sin ceart idir. Tìoraidh. Hello, you're welcome to hell. Ach, thuirt an duine. It's not that bad. It's not as bad as people say it is, really. We got three stars from Visit Scotland. I mean, after the Amnesty International riots of 2009, we had to clean up the place a bit. Dè tha an scaffolding seo airson? Yeah, that. They're building trams to make getting about easier, but they're taking longer than predicted. And they only go from the worst part of hell to the airport anyway. Traffic's a nightmare because of it. Dè cho fada 's a tha sibh ag obair air an tram? This is the 3,000th year they've been working on them. Total nightmare. Anyway, here's reception. In you go. Aon cheist. Carson a tha thu a' bruidhinn Beurla? Oh yeah, I almost forgot. You can't speak Gaelic in hell. No! And no Irn-Bru. No! Ò, mo chreach. Dùthaich Lachlainn. Bha mi a' smaointinn gun tuirt thu Lachaidh Beag MacLeòid. Thig air ais gu nèamh.